Winyo pido i kin lakeladot ki Dominic Ongwen omedde nicakke nino dwe 15 me dwe me acel nio kwede wa i nino dwe 2 me dwe me aryo mwaka 2018 ki i kot me wi lobo pi bal ICC i The Hague. I kare man, opici pa lakeladot olwongo caden aboro me bino ka miyo caden ma meggi madok i kom LRA ki Ongwen. Ngat ma kibyeko ni con obedo komanda me Senior Brigade pa LRA-ni kikelo koko 70 i kome pi bal i kare me mony ki bal i kom dano ma kibyeko ni otimme i kom dul reya ma i kema me Lukodi, Pajule, Odek ki Abok i kine dwe me apar mwaka 2003 ki dwe me abicel mwaka 2004. Nicakke ma kicako winyo pidogi nino dwe 16 me dwe me acel mwaka 2018, lukeladot dong gulwongo caden 51. Caden magi kong opici pa lukeladot aye cako penyogi ka dong lutic cik pi jo ma kitimo bal i komgi penyo, ka i ngeye me agikki lupyem adot dong penyogi. Dul pa lupyem adot ma ngat ma telo wigi obedo lapilida Crispus Ayena Odongo aye tye ka cung pi ladit Ongwen. Lupyem adot bene timo kwed ma meggi dok gin tye ki twero me penyo caden pa lukeladot. I kine nino dwe 15 me dwe me acel ki nino dwe 2 me dwe me aryo mwaka man, lukeladot olwongo caden aboro ma i kine obedo jo macon LRA omakogi ki mon macon kidiyogi me bedo mon ot i LRA. Caden weng gumiyo cadengi madok i kom mony i kema mapatpat, yak ki kit ma kimakogi kwede i LRA, kacel bene ki bal me buto i kom mon ki co ki tic ki lutino ma lumony i LRA. Jo mukene bene omiyo cadengi madok i kom adwogi me amak magi i komgi i kare ma pud pe gidwogo ki i lum ki dong ma gidwogo gang ki i lum. I lokgi me cako pido, lukeladot waco ni LRA guoro mony i kabedo mapol dok kore ki kore i kom reya me kumalo me Uganda. Nicakke olo i nino dwe acel me dwe me abiro mwaka 2002 nio kwede i nino dwe 31 me dwe me 12 mwaka 2005. Kit ma opici pa lakeladot waco kwede, LRA okatti ki yub me monyo ki mako reya ma i kingi obedo jo ma onongo bedo i kema ma kigwokogi agwoka. Pi man, i kare me winyo lok man, caden mapol omiyo cadengi madok i kom mony i kema mapatpat ma onongo gin bedo iye, kun caden mukene ma obedo lumony pa LRA omiyo cadengi i kom mony ma gicito iye i kema mapatpat. Ma lubbe ki mony ma otimme i kema pa Jule, lukeladot waco ni Dominic Ongwen kacel ki jo mukene ma okonyo timo bal obedo ki yub kacel me monyo pa Jule ma i kine bal otimme iye. I kare me mony meno, Ongwen onongo kibyeko ni tye ki rwom me tela i LRA dok onongo tye lamemba me Control Alter ki Senior Brigade. Caden pa jero 372, dano macon LRA omake ka odoko lamony pa LRA bene omiyo caden i kom mony ma otimme pa Jule ki tic pa ngat ma koko tye i kome i kare meno. Anga mutelo dul ma ocito ka monyo barracks ni? Dominic. Dul ma ocito ka monyo barracks ni gutimo gin ango i nge lweny matek mubedo ka timme i barracks ni? Gua ki i barracks gucito ka mukene mapat ki barracks kunu? Jami mo ma dong oa me cito i barak kun dong obedo pe kwanyo dul jo mukene mua ki barak en gin mua ki barak gin dok ocako dugo me dugo dok i kem ka ma jo okene tye ka yako cam iye-ni. In ineno Dominic Ongwen i Pajule i kare me mony man? Aneno en ma en tye ka cito i barak kunu. I nge lweny kono, i nge lweny i barracks ma dul enoni dong gucito gurwatte ki jo ma onongo tye i center ni, in inene? I cawa eni ma dong ibino irwatte dong, i cawa ma irwatte i dye center ni dong an dong pe aneno en dong bene. Caden mukene bene omiyo cadenne ma lubbe ki mony ma otimme pa Jule. Caden pa jero 250 oloko lok kom amak ma LRA omake, kwone ki kit ma elwi kwede ki i lum, ki lok kom mony ma otimme pa Jule ki Soroti. Nek mutimme pa Jule ki ma naka atito kene ci oweko otugo cwinya pien jamine otimme marac ma bene pe dong larre. Ci nek ma aneno ki wanga me namba acel aneno latin pa nera ma kineko me namba aryo latin pa omiyo abara ki doggola ma aneno bene kineko en kine dwe apar en kine dwe mutimme kine dwe abongwen me dwe me apar-ni eni bene kineko ma aneno babana kigoyo koreo en kinine-ni pala babana omiti two pala kore omiti rwenyo nongo rom aroma ni kineko en kinino dwe abongwen me dwe apar ni eni ki dong lumegina wadina ma ki ingete ngete ma dong nyingi pe dong angeyo ma aneno kineko dwong ata ma kingolo angola ma kitongo bade kany kikwanyo ma kinguno wiyeo ma kicelo acela dong nyingi pe aromo kwano kono ka akwano tuko cwinya medde ameda. Caden pa Ajero 250 bene omoko ni i nge to pa Komanda Tabu Ley, Dominic Ongwen oleyo doro wi mony ma onongo en tye iye-ni. En bene otito ni jami madwong maraco calo wango odi, mako lutino ki yako jami otimme i te loc pa Ongwen. Ki i mony me Pajule, Caden owacci lumony pa LRA oyako jami mapat pat ka odiyo rea me tingo jami magi ma kiyakogi-ni. Caden omedo ni en jo ma kimakogi-ni kigoyogi dok bene kimiyogi bura ni kibinekogi woko ka gukwero tingo te ma kimiyogi. En kikome oneno ka kineko dano abicel ki ka kimako dano ma orubbe co ki mon 150 i kare ma kimonyo kema pa Jule. Caden owaco ni ngat ma kimako matidi loyo ma en eneno onongo tye kine mwaka 10. I kare ma lupim adot openye i lok me dok i kom mony me Pajule, Caden owaco ni. Ada, ma kicako-ni kit ma lawor awaco kwede, ento acakkine kikome no nongo koma peke, nongo koma peke. Ento ma dong ripot dok omedde ni kit ma dong nino dong oromo ni nongo dong wan dong tye iyo ka bino ma dong gin dong ocako ni dong watye ka bino Pajule ka ma dong watye ka bino Pajule ma en dong mito dong o kine cawa aboro me cito i cawa abongwen nongo dong ocok nongo dong watye wa yung pa der pa der kilak tye ki nget centa manok ma dong cok adada dong keni pien wotwa gire nongo cipidde tek Moni acel ma iromo wot mogo pi caa mo manok mogo pi dakika mo manok ci enoni kimwonyo acakane onongo pe ma dong idyere kikome onongo dong watye. I lokgi me cako pido, lukel adot waco ni Dominic Ongwen otimo bal magi kacel ki jo mukene, kun en konyo kor yub kacel i kom odek ma okelo timo bal. Kiwaco ni ngat ma adot tye i kome-ni oloko ka omiyo rukca bot lumonyne me monyo odek, neko ki mako rea, yako kacel ki monyo barak pa mony pa gamente. Caden pa Jer 372, dano ma kimako ka odoko lamony pa LRA, oboko gin ma otimme i kare me monyo odek. Dano kinekogi i odek i kare me mony eno-ni. Dano kineko ma i barak kuca ma ineko mony iye. Kineko mony keken kede kineko lumony pa LRA bene nyo kineko civilian rea i kin gang bene. Dano tye ma awobi acel mo ma tye nyinge kilwongo ni Odoc ricac obino mako en ci awobi eni oringo ocito oto oko woko. En ngat eni-ni lalweny pa LRA kede civilian? Lalweny pa LRA keken civilian mukene tye nongo ka wano ma ricac obedo ka makogi. What do you mean by. Ka iwaco ni ricac omakogi nongo tyen lokke ningo? Nongo ma gin nongo guwanne awana dong ma nongo gitye ki ret ma nongo mukene ma imakogi mukene nongo tye ma odong ki ret nongo gudongo kunnu. Caden mukene, Caden pa Jero 41 Jero bene dano ma kimako ka odoko lamony pa LRA omiyo cadenne pi nino aryo i nyim kot. En otito ni, ma peya kimonyo odek i mwaka 2004, gure madit otimme ka ma komanda pa LRA macalo Vincent Oti, Dominic Ongwen, Komakec ki Okwe owaco ki lumonyne ni mony madit obitimme. I gure man, komanda pa LRA gunyutte, ma en aye oweko caden man ongeyo kwede ki nyinggi. Caden otito matut gin ma otimme i kare me monyo kema Odek. Wot i kare ma odwogo i Sudan, jo te birwatte i dog nam Acwa. Keno twero lwongo RV nyo cokere adit me bedo i lum kunaca pole wa ka tic tye nyo jo owoto i tic ma olwongo pol gurupe long ka ma tye iye ducu pol apapat gibino gure karacel eka odito. Te me kobo jo ngo me atima. Odek wan obino wot iye pol woko wan jo anyen ma oya i Sudan aye ocwalowa pol woko i odek me wot celo barak kun dok okobo ni Koko odoko ma inongo owinyo kunaca en aye bino miyo cwinywa bedo atek. Wot odek tuno kine me caa bungwen me otyeno ote bedo cokcok kacel kwede kam. I lum okuro wa ngat ma ogonyo otin i cukul nongo gire kam tye anen eka kunu to i kom cibilian na meno oya i kam woto gin i poto. Apoyo ni omako jo aryo eka jo aryo ni to openyogi wel mony ma tye i barak Gin dang te kobbe wa ento gin pe ngeyo ni wel munya meno tye kunaca. Eka ote kwoto jo ogonyo tino, tino tu ca aparacel ni ginoto. Otino dong aya aket dong adok paco i kam, dwi dong aya wot celo barak kede kam ducu awang acel. Wot ocanne wa ni i dye gudo. Lain acel jo okene tye odok jo okene lain okene tye odok i kam lain okene tye owot i barak ento bar an nongo opokke otere i barak pien an onongo pud adwogo nyen i Sudan pud duka nyen nange kunaca dong okete te duka aditta mo kilwongo ni twelve en aye ma odwogo kwede Sudan i kin duka okene pol apapat. Ma otiyo kwede odek kun okobowa ni gin moro kene dong owire i wangi kunaca myero pe iweki tek dong gin moro akwo meno i kare ma ayubo wa ma iwot kunaca dong wan naka wawot tic kit ma okobo kwede. Ento celo odeko bedo atek pien munya ma owoto oroto con pat ki munya ma wan owoto onwongo ceng ma wan owoto i atak kunaca. Wel munya ma en owoto oroto con onongo nok ento en ma wan owoto onwongo nino ma wan owoto i atak kunu onongo dwong kato en ma wan onongo tye ogeco ni onwongo kunaca. Omiyo celo ka mudek te bedo atek nyo barak ame omiyo wa ome capwal aryo tuno kede i adek omiyo wa te loyo mony odek pien dok omedo jo okene ame nongo tye i kam to kelo to bino medo i kom jo ame tye i barak pien gup pa mony tye odok atek eka i kare dong ocelo mony oryemo. Tero dong. Kwanyo jo me barak te odonyo dye kam pien dong oloo omonyo woko. Obedo kwanyo jami me mony, duko ki ricac, uniform, waro kwede jami mukene dong me mony tiyo kwede. Eka dong te wot i kam mako cibilian kede tingo jami me acama ma odong i kine me caa 12. Lukel adot waco ni ngat ma adot tye i kome-ni okatti ki yub me monyo kema lukodi, ma i kin yub man obedo mayo barak pa mony woko, mako, runyo ki neko reya, kacel ki wango ki yako gangi pa reya. Kiwaco ni Dominic Ongwen obedo ka loyo Senior Brigade ki Sick Bay me Gilva ma gin aye ocito ki mony ma otimme i Lukodi-ni. Lukel adot waco ni ma peya mony man otimme, ngat ma adot tye i kome-ni oyero lulweny ma ocwiny ki i Senior Brigade-ne-ni ka bene oyero lulweny ki i Sick Bay me Gilva Brigade ma Meja Olak Tulu aye onongo doro kun man otimme cok ki nam acwa nino acel ma mony man peya otimme. Ma lubbe ki lok pa OTP onyo lukel adot, dul man ducu onongo tye i te tela pa Dominic Ongwen dok kiyubo pi kare me monyo lukodi kun man otimme pien en onongo rwomme dit loyo pa Tulu woko ki i LRA. Caden mapol omiyo cadengi madok i kom mony me lukodi-ni i kare me winyo pido man. Caden pa 4110 otito kit ma wiye po kwede mony ma otimme i Lukodi kun waco ni otimme dwe acel i nge monyo kwede odek. En omoko ni mony ma otimme Lukodi-ni pe orii pien lumony ma onongo tye i barak kiturugi atura. Gin bene onongo nok dok LRA obwoyogi woko. Lumony pa LRA mukene ocito i kema ka mukene ocito i barak pa mony pa gamente. Caden owacci kiwaccigi ni omyero ginek gin mo keken ma ginongo. En owacci gibedo ka celo rea kacel ki mony. Kiwango odi bene. To ma i lukodi ma lubbe ki lok pa caden onongo dwong loyo ma i odek woko. Caden otito gin mo acel ma otimme i lukodi. Obedo ot acella ma ayabo. Ati nongo civilian tye opong iye jo adwong ba eka kica te ngole maka ko i komgi ate ci goro adwoko ko balo pe anwongo ngat iye eka ngat mo obino i yo ngeye cen. Te bino yabo ot tyen. Kare ma oyabo ot-ti, te nongo jo tye iye, te cego te pongo wa i kupulu. Kare ma opongo i kupulu. Te cwinyo otti woko, naka ocung okuro jo owang iye duc. Lupyem adot ma gicung pi Dominic Ongwen bene openyo caden pa Jero 41 0 i lok madok i kom monyo lukodi. I kare wan wamonyo kunnu, mony olwenyo kedwa, oleo mac kedwa, ento gupo pa LRA onongo tye malo. Kede duka me wan owoto kede nongo odongo epore en gin obedo tic karacel kede so mony te ngwec oko civilian dong te dong i ot jo okene nongo ongweco gire dong ngo ma aneno eno ka me leyo lweny kede mony lweny obedo atek ento mony gupo LRA obino oloo megi. Te ngwec gin oko, gin ma aneno eni ni wanga, pien an awoto i barak kunnu. I lokgi me cako pido, lukel adot waco ni nicakke olo i nino dwe acel me dwe me abiro mwaka 2002 nio kwede i nino dwe 31 me dwe me 12 mwaka 2005, LRA owoto mony i kabedo madwong dok kore ki kore kun kimonyo reya me kumalo me Uganda. I kare winyo pido man, Caden mapat pat omiyo cadengi i kom amakgi me donyo i LRA. Caden pa 0200 otito kit ma LRA omake kwede. Caden man cwinye oton tutwal oweko onongo mitte ni kong kinong yweyo tere tere i kare me winyo lok man. On the 20. Lagam, I nino dwe 24 me dwe me abicel, mwaka 2003, Dominic Ongwen omaka. Meno aye kit ma an acako bedo kwede i kin LRA. Ma rom ki meno bene, caden pa 0410 bene otito lok kom amak ma mege. Nino ma omaka kwede onongo atye adwogo i cukul kine me cawa 11 eno dong me otyeno. Pien wan nongo wawinyo ot pinye ni nongo piny pe tye aber i cukul eka ticcawa te kobo ni jo medde bedo i cukul ka inen kop odanyo odoko atek eka onywal te bino miyo ripot i cukul eka ote keto tino dong wan ote medde bedo i cukul naka otyeno ca dong agonyowa kano dong jo dong ongweco kwede paco ducu wan dong obiromo aroma dong odwire i yo. Eka an abedo i kin jo ma omako, omako wan romo jo apar. Me kato i nge alogi tung ca, naka ka mo lwongo ni Lower Ajonga. Kunu omiyowa yecowa, omiya nucu puku me aranga yelo, meno atingo atye ka wot karacel kwede. Eka i yo nge Lower Ajonga kunu ca. Otwo bolo jo me wan omakowa kedgi okoco ma obedo jo adongo kun en larre kor kare ni gin mito kawo tino atino aye gin iwot karacel kwede eka dong oto pwodowa i nyim jo ma dong ogonyogi okobo gin dwok ripot paco mono obedo coyowa i mony eka dong ote kwanyowa i kanu me ya wot kwena me LRA onongo tye abedo iye. Caden pa Jero 41 omiyo cadenne ni i nge bedo i LRA pi kare mo manok, en bene emako reya i kare me monyo odek-ni. Konywa ka itit kit ma in imako kwede ki civilian magi. Civilian kit apoyo kwede, an ayabo ot. Ate nongo ate akwong donyo i ot ate keto ate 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 keto ate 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 kok i doggola ate donyo i ot eka ate nongo jo aryo-ni tye i ot ate ketogi i gun point ate kelogi oko i kam kit apoyo kwede. Wiya pe po ka in iwaco iwaco imako civilian adi langol kop owacci aryo. In wi po dok kit dano ango ma jo man obedo, obedo co, obedo mon, obedo lutino, obedo jo muteggi? Opwoyo tye dano adit ki latin atin acel. Apat ki amak Enoni civilian kono LRA obedo terogi nining i caa eno ma gitye i kem-mi? I kam gin ma abedo neno obedo kwanyo jami kong me acama jami kam jo ma civilian nek cilo civilian mukene acila kwede duku. Kit ma aneno kwede. Ka itye ka neno civilian eni ma kicelogi-ni wi romo po i kom labol mo acel ma iromo tittiwa kong ngo kikome ma in ineno. Gin ma aneno polle wok Obedo tino mo obedo gamme kor ototogi ma obedo nekogi meno tye akoko. Ladit caden onekogi nining? Mogo obedo jwato ajwata i kor yat, mogo jo obedo neko dong neko alany bene eno pe ber mogo cobo acoba i pala bene me duku. Lukeladot waco i lokgi me cako pido ni Dominic Ongwen kacel ki lulweny pa LRA ma i kare meno onongo gitye i tim gero gutimo bal me buto i kin mon ki co ma onongo gitye i kema pi tutunu. Caden pa Jero 200 otito bal me buto i kin co ki mon i LRA kun waco ni turo twero pa dano obedo dwong atika i LRA dok ni ka nyako mo okwero bedo dako ot, kineko woko. En bene owacci ngat ma koko tye i kome-ni onongo tye ki mon abic dok ni dakone acel onongo kilwongo ni Akello Sara. I kare ma lupyem adot openye, caden omoko ni buto tektek onongo timme i kare me mony pa LRA. I kare ma wutye ka lok ki lukel adot, in iloko lok kom tyen mapol kare ma nongo in ineno LRA tye ka buto ki mon tektek kare ma nongo gitye ka lweny. Wii po i kom lok enoni kakare? Wii tye opo ka en kare ma nongo kitye ka buto ki mon tektek-ki, ladit ongwen tye wek obino odonyo ka temo jukone. In most of the camps. I pol en kema ego-ni, buto ki mon tektek-ni obedo mere gin ma dong timme jwi. Ento mo ma an awinyo atir atir ka Dominic Ongwen tye ka miyo rukca peke. Ento ka ni an ami tamma ci buto ki mon tektek eni onongo lumony ma mege aye obedo ka timone. Ci dong kit ma in nongo ca weng nongo itye ka wot cok tutwal ki ongwen-ni ka an awaco ni in ibedo ka neno lakit tim marac eni ladit ongwen bene nongo obedo ka nenone en obedo ka neno lumony ma mege ka nongo tye ka buto ki mon tektek nongo awaco kakare. The rape was taking the rape was taking place and he was not far away from the place the rape was taking place. Caden mukene, caden pa Jero 356 omiyo cadenne madok i kom kit ma LRA omake kwede, karene i sick bay, dwogone ki i lum, ki me agikki i kom bal me buto i kin co ki mon ma timme i LRA. Mego Caden, in iwaco ni ineno anyaka mo ma kitye ka goyone pien nongo en okwero doko dako. Ka item tito ki kot man, ngo kikome ma in ineno ki wangi i nino enoni? Ma aneno ki wanga nino enoni, nyako-ni kikelo i nyim odomi kenyo ma gubino en gin ki to ci oto-nu dong owaco ni nyako-ni dege me bedo calo dakone. Ci wai ka en deg bedo calo dako, kong kinyute en wek pe kukwer bedo calo dako, ci kigoyo en, kare ma kigoyo en dong kidwoko en cen, ocako bedo dong calo dako pa oto. Itye ki ngec anga kikome ma omoko ni anyaka eni myero odok dako pa oto George-ni? Pe angeyo anga mumoko. I lokgi me cako pido, Lukeladot waco ni tim me coyo ki tic ki lutino i mony ma Dominic Ongwen obedo ka timo polle obedo i dog lweny dok kitimo me weko LRA omedde ki cung. Ma lubbe ki man, caden mapol omiyo cadengi madok i kom tic ki lutino matino ma kicoyogi i LRA. Caden pa Jero 307 ma LRA omako i mwaka 2002 ma onongo en tye mwaka 12 dok obedo i kin lumony ma omonyo pa Jule ma onongo en tye ki mwaka 13 keken owaco ni. Ci dong, ladit Lacaden, i paragraf 52, in itito ticci calo escort. Iwaco kit man, An acako tingo mudukune, bag ma mege, yubo ka butone. Bene onongo adunyo mudukune, atwomme pii, alwoko bongone bene. Amiti ni ka apenyi kong wek itam kong matut, itye ki tic mukene ma onongo in itimo macalo escort mapat ki ma in itittiwa ni in itimo gin ango mukene bot commander ni? Agi ni pe tye tic mukene an dok aromo medo ticca na an nongo atiyo ene nana abino aryemo piny wenu abino akobo nu. Caden pa Jer3 Jer7 bene omiyo cadenne madok i kom tic macalo escort i LRA. An wiya po ni aneno awaco ka kicwalo ka calo wan jo ma nongo pud kimako amaka ci pud wun lutino matino ma nongo pud kimako mogo gibuto nino aryo mogo pud gibuto nino adek wun jo ma kite eno-ni wun wurye angec tic wuwoto ki i jo ma gitye ki ludoko tic me wor me dongo duru ma nongo wun wubedo ka wor paka wucito ka ma nongo kilwenyo iye ka dong lweny dong odoko teko ma dong kiloyo nyo gwok ca okene wun mony ma gitye ki ludoko mony odoko ocako ngwec in dong ingweco ilubo en korgi bene kumeno. Caden pa 0145 i kare ma tye ka dok i lapeny pa lupyem adot bene oloko i kom lutino ma lumony i LRA. Inge jami ma LRA timo, ka wadok angec kit ma nene abedo atittiwu, an wiya po ni awacci ki wun ni LRA mako lutino matino, lutino ma mwakagi nongo pud tino pe ngeyo piny, pe ngeyo kite kwo tye kwede nyo kite wi lobo tye kwede. Ci dong ka LRA omako pien lutino matino-ni tuko ki wiye yot. Co ma nyuto lutino eni myero ocit onen to, to ma nongo myero ocit onen ni en aye kwayo ineko dano, mukene ki dano mogo ma gineko myero bin owot ki i kome onyon ki tyene. Co jami ma kite eni gin gitimo weko oblocking omiyi lworo mo ni ka adok gang gin obitime exactly kit eni. Co ki cen madok i kom lok alwongo nying ma gin lwongo ni aa acwalo dano nyo oneko ngede nyo acwalo oneko eni co mukene eni ki calo wan kare ma dong an kare ma dong aniango ni gino mo pe bot kony ma nyuto ni en ni tipo ma nyutti ni tuko ki wi bito lutino wek lutino olal mere kunu ci en ni pol pa wan jo mukene wanongo ni en ni kit olwong wang adi pe gengo wadwogo gang wadwogo wek wadwogo gang. I nge bedo mwaka ma romo 15 i LRA ma peya olwi ki i LRA i mwaka 2005, caden pa J145 bene omiyo tyen lok matut ma oweko LRA mako lutino matino me acoya i mony ma meggi. Pi tyen lok man, en omedde ni, Ngat moni a me a ki i recruit me doko lamony nini? Meno dano lokke mere kengi kede ngat mo aye dong cimo ni in dong pe itye recruit. Nongo lubbe ki riine ma en nongo orii pi mwaka mo ma lalac ci nongo dano ma nongo tye ma nongo loyo en nongo weko nongo ni ibed macalo lamony. Lutic cik ma cung pi jo ma kitimo bal i komgi, nyo LRV, bene openyo caden. Ma lubbe ki dul cik 58 me cik me Roma, tam ki miti pa jo ma kitimo bal i komgi kacel ki caden kikelo ka kineno i kare ma opore i kare me pido i yo ma nongo pe turo twero nyo rwatte ki twero pa ngat ma koko tye i kome, dok nongo rwatte ki pido i yo ma atir dok labongo jenge. Pi man, lutic cik ma cung pi jo ma kitimo bal i komgi openyo caden lok kom ber bedogi ma dok i kit me nongo kwo, ber bedo me komgi, ki me tam wigi ma lubbe ki jami ma otimme dok oloko kwogi nini. Ki bene gipenyo adwogi me mony magi i kwogi. Lutic cik ma cung pi jo ma kitimo bal i komgi openyo caden pa J356 i kom kwone ma pud peke i lum, i kare ma tye i lum, ki i kare ma odwogo ki i lum. Ma dok i kom amakne, caden otito ni obedo lit tutwal dok en ebedo ki lworo i kom jo ganggi pien pe engeyo gin ma otimme i komgi. Kwo ma mega i kare ma atye i lum, kwora obedo matek, kwo kwica pe yot calo kwo gang. Kwica kare ma atye ka pidi bene kiruca, kimiya ter mapek ki lating bag amedo ki latin. Kec bene neka matek ca mukene, ryo pii bene nekowa. I kare mo ma wawoto pi cabit acel pii bene peke, ryo pii neke ryo pii oneka matek adada pien ka pii peke myero inong gwok cwiny yat mogo ma itamo iye ka inyamo ci pige romo bedo tye ma kweyo dwoni. Onyo dong bene ka peke iromo lego lawoti ma gwok en dok pud pe tye marac calo in ka oryo i caa eni pien neko dano ba dano to lakangeti kite ma ineno aye oryo pii aye oneko iromo legi wa ilaa wek amati pien ka calo in ka calo in ka dong oryo oneki matek-ki nongo dong wa olac bene peke ilaa i mato koni ka dok olokke i ii en dok legi ka oneko matek ilaa imato. I kare me winyo lok doge, caden ma kikano pa JR356 bene kipenye i kom awano ma en enongo i kare ma en etye i LRA. En otito ni en pe ineno ka kitye ka goyo dako mukene keken i LRA ento bene ni i kare ma en etye i LRA en bene kigoye dok kibuto kwede tektek. Caden pa JR356 owacci i kare ma en elwi ka eribbe ki lugangi, cwinye obedo yom atika ento onongo dano ma i kin paco obedo ka cimo toke. Dano ma i kin gang ka ma in ibedo iye-ni gujolo in nining? Cimo tok obedo tye nyo pokke woko i komi ma nongo kiweko in ibed kekeni obedo tye? Ma dano ma ariya kenyo dano ojola maber ento dano gire waco i kare ma pud edwogo adwoga ka dano ongeyo dano waco ni gire cimo toki i nget odwogo adwoga ber kong miyo bene kwo matek gire kong akenyo pien dano tamo ni ka icito i lum nongo ibedo ka timo ga marac ki tamo wai gin enoni tye i komi itimo koni itimo i kom ngat mo ki gang. Dano gire kong waco, dano waco. Caden mukene, caden pa ajero 374, omiyo cadenne i kom amakne, kwone i kare ma en tye i lum, kacel ki kwone i kare ma odwogo ki i lum. En bene oloko i kom adwogi me to pa wonne kacel ki pa ominne i kom jo ma i ganggi. I kare ma kipenye i kom mitine pi anyim ki bene byekne ma lubbe ki pido man, caden owaco ni. An mitina tye ni me acel ka anwongo romo konya to bedo lok keda me roco kwona onwongo ber tutwal kede me aryo onongo atamo ni Ka anwongo jo romo dwokke i cukul ate wot kwano kocoro ma aromo ngo aromo nwongo tic i anyim me gwoko jo an atye kwede ni eni kede me adekke nongo atamo ni ka twere Kwanywa oko i kana me wan tye obedo iye ni, pien tye onongo kwo tek tutwal i komuniti pien jo pe mar familiwa pi gin ma otimere con i kare ma jo oneko babana kede ominna naka caa-ni eni jami nongo ducu pwod tye amedde ameda itimere. Caden mukene, caden pa jero 250, otito miti me kwone i kare ma odwogo ki i lum. Mitina me acel tye aye ni wamito me alokaloka aye obed i kwowa macol, wamito alokaloka gin kite ni pe gutimme, wamito alokaloka wabedo karacel. Kit ma okubo i canga watye kwede gin ma amito aye ni keken ki dong dongo lobo aye dong amito. Winyo pido i lok ma tye i kom Dominic Ongwen-ni omedde i ceng baraja nino dwe 14 me dwe me aryo mwaka 2018 kun caden pa lukeladot me 52 ne miyo cadenne.